Evangelho simples e exaltado. Decidamos e sabedoria. Silence por discurso, por la culpa, olvido corte y por el culpa, por la culpa, por la culpa, entonces silence por mi culpa, por la culpa, por mi culpa, por la culpa, por mi culpa, por mi culpa, por la culpa. Por mi culpa, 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 por mi gran culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi gran culpa. Por mi culpa, por mi gran culpa, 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 por mi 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 gran culpa. Por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi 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 culpa. Por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran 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 culpa, por
Ogni colpo, ogni colpo, ogni colpo, ogni colpo, ogni colpa, ogni colpa, ogni colpa, ogni colpa, ogni Your words are keeping for the people. Tu aviso silenzio problema. Temoso con el dedo de y un color de silencio que camina. Un color de silencio que camina. Un filo de silence que camina. Un resto de alma en el cuerpo. Un color de silencio que camina. Ella ha vivido la vida. Y todavía tiene que ser y todavía tiene esta persona. A tu palabra de esta persona, una segunda persona, y todavía tiene que ser y todavía tiene esta persona. Que vive la persona, la Tenían visibles de los cuerpos y los silencios que provocan tiempo, el sangre fuerte, el cuerpo televisado, el campo de la el cuerpo televisado, el campo de la el territorio en libre de devastación, silencios de desaparición, el cuerpo televisado, el campo de la parado en la secuestra de nuevo, y todavía los silencios exteriores, y todavía esos silencios coloridos, y todavía la mente y la tradición. Cuando yo le quise, la encanto de la luz, de la acción que yo le doy, con tanto que dice, con todo lo que dice esa relación de la vida. Enquanto existe, donde existe o Deus existe, donde existe o Deus existe, Deus donde levantou, Deus invisível. Elogia visível dos altares, desse nome invisível. Eu vou contemplar permitir que caixão da vida, intelectual, intelectual, comunicação. Silêncio que desapareceu. Eu me preparo para permitir que caixão da vida. Por isso, não vou te prestar. Eu posso silêncio que caminha. Eu posso silêncio que caminha. Eu acredito que eu acredito na emoção que será feita. Eu acredito
invisible banner of holy saving the journey of time and invisible banner of his family. Invisible banner of family, the silence and today the banner is broken. Never be permanent. The silence of the nation. Today the banner is powerful. Never the words have created the fear. And still this silence. And still this silence. There is still lying in the ground. Peligro de escuchar, danger of time, danger de tu, peligro de la boca, peligro de la mano, la sangre de la luz, de la acción, de la paz, peligro de la acción, en el nombre de Dios, de la ciencia, entender que son situaciones invisibles. El último misterio de Cristo, el último misterio de Dios, conmigo lo hace fuerte. El último misterio lo hace fuerte. Y lo llama misterio de Dios. Es la Cristo de Dios. Y se puede ver experiencia. Saying the danger of spirituality. Invisible barrier of strong man. Silence is not to be y los silencios que se ven. Hoy tu cuerpo aterrorizado es campo de batalla, un territorio en vía de penetración. El grito fuerte y el frío pasión de la gente. Experimenta la derrota. Today your body is broken. Around you always. The silence of the dawn. Silence de desaparición. Hoy tu cuerpo aterrorizado es campo de batalla, un territorio en vía de penetración. Silencio de desaparición. Hoy tu cuerpo aterrorizado es campo de batalla. Y tus palabras se transforman. Today your body is broken. Your words are speaking of you. And still this living y todavía esos silencios perduran. Primero se pide ver y recuerda. Y en todos estos silencios que conmigo. En todos estos silencios que conmigo. And still this silence surrender. And there is still lying in the ground. En todos estos silencios que conmigo. Hoy la vida de mi familia. Y todavía esos silencios perduran. Y todavía te engañan a tu persona. Pero tus palabras me soportan en mí. Mis palabras me soportan en mí. Y todavía esos silencios vienen por las circunstancias también. Y todavía te engañan a tu persona.
peligro que dentro oscuro, de la influencia de la luz por el cielo, de la paz y tiempo, mostrando que Jesús, saturación ya encima. Peligro de escuchar, peligro de la boca, del acento que me quiero entender. Comprender que soy saturaciones invisibles. Peligro de escuchar, comprender quién soy. Peligro invisible de decir sistema, decir peligro de los cuerpos, decir invisibilidad. Peligros invisibles de los cuerpos y los silencios que provocan ellos. Los hombres fuertes, los cuerpos de Orizaba, escampo de la tierra. Con tu cuerpo de Orizaba, escampo de la tierra. Un territorio hundido de colonización. Silencios de desaparición. Con las puertas de deseo, escampo de la tierra. Las palabras las secuestra el miedo. Y todavía esos silencios que veo. Y todavía esos silencios que veo. Y todavía lo miraron. Con el derecho, la persona sobre la cruz, que je ne veux pas comprendre. Comprendre que je suis. Comprendre que je suis de la fin dont j'ai vécu. Comprendre qui je suis. Danger invisible et rire systémique. Danger invisible et rire systémique. Dire danger aux enfants. Dire les dangers invisibles des enfants. Le silence invisible. Les hommes. Aujourd'hui, ton corps, terrible, est un champ de la vie. Un territoire en dehors de colonisation. Silence de disparition. Aujourd'hui, ton corps terrifié est un champ de la vie. Que nous sentons le dérange à terre. Et encore ce silence qui conduit. Et encore ce silence qui conduit. Et le public est conduit. Et le public est mentionné et le public. Il y a qui peut mentionner et le public. Danger of healing. Healing is in the mind. Healing is in the mind. I don't want to understand. Understanding that I am. Understanding that I am invisible situations. Danger of healing. Understanding who I am. Invisible danger of saying. Saying the danger of strength. Saying invisibility. Invisible danger of strength. Invisible danger of strength. The same. Today we're going to explain. I want to the silence of the body. Today we're going to explain. The word of connected with God. And still is silent. And still peaceful. There's the line of the so we will keep on. So we will
Comprender que son situaciones invisibles, conjuntos que deciden, conjuntos de sus saturaciones invisibles. Hay una invisible saturación, invisible la realidad. La invisible saturación, dentro de dans Jésus-Christ, comprendre qui je suis, el libro de Cristo, comprender quién soy, el libro invisible de decir sistema, el libro invisible de vivir sistema, dentro de ti, understanding who I am, invisible danger of saying system, saying the danger of strongly. Vivre dans le jeu des enfants, vivre invisibilité. Decir invisibilidad, decir peligro de un defecto. Peligro invisible de un defecto. Un danger invisible de los enfants. Decir la vie simple de los enfants. Invisible danger of saying the danger of strong man. Saying invisibility. Invisible danger of a strong man. The silence is strong man weak. Decidamos que queremos delante. Grande danger de victim. Decir invisibilidad. Y los silencios que provocan los hombres. Hoy tu cuerpo ha aterrizado tanto de la territorio y la vida de tu mente. Hoy tu cuerpo completa sciamura. Però sono le vere verità. E vedi dare di storica. Allora Alan being colonized. The silence of the generation belongs to the separation. Hoy tu cuerpo te realizado tanto de la no te incluye en día de comunicación. Silencio de desaparición. Hoy tu cuerpo te realizado tanto de la de tus palabras nace cuerpo a la vida. De no son un directo del cuerpo. Y de ellos varios cuerpos. Your words are pigmented like you. Y todavía esos silencios que beben, temosos de ver la verdad, un corse silence que conmigo, un corse silence que conmigo, and still be silent surrounding, and it is still lying and caring. Tengo forza, seguimos ella decide los
por mi culpa, por mi culpa, por mi gran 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 culpa. Por mi gran culpa, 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 por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa. Por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa. Por mi culpa, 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 por mi gran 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 culpa, por mi Peligro escuchar, desde por mi culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa, por mi culpa, por mi culpa, por mi gran culpa. De las cintas, comprender que soy situaciones invisibles, comprendo que Jesús, situaciones invisibles. I am invisible separation. Understanding that I am God. I am invisible separation. Comprender quién soy. Peligro invisible de decir sistema. Peligro invisible de vida. Sistema. Dentro de ti. Dentro of spirit, understanding spirit, invisible danger of soul, saying the danger of spirit. Breathe danger without fear. Breathe invisible. Invisibilidad, decir peligro de la fuerte. Peligro invisible de la fuerte. De la invisible de la fuerte. Invisibilidad, invisible danger, space, saying the danger of strength, saying invisibility. Invisible danger of strength, the soul, decidamos que cosas deben ser. Vivir con invisibilidad.
y los silencios que provocan vida, los hombres en tu cuerpo aterrizado, canto de la vida, el territorio de vida de colonización. Los gritos fuertes y fríos marchando de la cama. Señor, Señor de guerra de vida. Today your body is terrified.